Sanguete plurimum, amici. Nunc Atlanta esum in Georgia. Sed mox, post novem horas, ero in Italia. Post sesquibiennium, post sesquibiennium. Absum sesquibiennium iam est incredendum. Sed multa agenda sunt. Gemma quere prurit ire in Italiam, et ergo oporte tagere hoc. Sunego laetus ire sixum, sed timeo multa quiam Italia non est, et a terra quam reliqueram. Quid dicendum est? Multa dicenda sunt, nihil in mente in presenti est. Gemma, quid dicere vis? Quotiescunque me video in visorio intellego mea perspicilesse immundissima. Riconsente extra ho qui a volo Gemma e a mundare. Ergo Gemma est nella età, redire in Italian. Sum laetissima, spero omnes spectatores habituros bona maestatem. Et bonas erunt etiam pelliculae, erunt pelliculae nostrae ex Italia, ergo potestis videre aliquid novum, videre me ubi nunquam me vidistis in proximo.